בעזר השם כתובות דף לג, מיר הייבן אן דף לב עמוד ב' די לעצטע שורה פון אונטן, רבי יוחנן מאי טעמא לא אמר כעולה. מ'וועט איבערחזר'ן בקצרה, מיר האבן געהאט די סוגיא פון די מחלוקת רבי יוחנן מיט עולא, לגבי וואס איז דאס געווען, ס'איז דא א הלכה אז איינער וואס ווערט מחויב ממון מיט מלקות מיט איין מעשה, זאגט די תורה כדי רשעתו, מ'איז אים נאר מחייב איינע פון די עונשים נישט ביידע. וועלכע פון די עונשים, ממון צו מלקות, אין דעם האבן זיך געדונגען רבי יוחנן מיט עולא. רבי יוחנן לערנט אז מען גיט די מלקות, מען קלייבט אויס די מלקות. עולא זאגט, ניין, מען גיט די ממון. נאר אויב ס'וועט נישט זיין שייך אז מען זאל צאלן די ממון, דעמאלטס וועט מען באקומען מלקות. אבער די אויב ס'איז דא ביידע, גיט מען די ממון לשיטת עולא. מיר האבן געזען אז חובל מיט עדים זוממין, דאס איז לכולי עלמא דארף מען צאלן און נישט מלקות, ווייל ס'איז דא א עקסטערע גזירת הכתוב סיי ביי חובל און סיי ביי עדים זוממין. אבער אין אנדערע פלעצער איז א ויכוח רבי יוחנן מיט עולא צו מ'איז מקדים צו מ'גיט די מלקות בעסער צו די ממון בעסער. און די גמרא האט געלערנט אז עולא האט געלערנט אז מ'גיט ממון, וואס עפעס קלייבט מען די ממון ממונא משלם מילקא לא לקי? ער האט עס געלערנט פון א גזירה שווה, ס'שטייט תחת אשר ענה ביי אונס, שטייט ביי חובל עין תחת עין, איז אזוי ווי ביי חובל ווייסן מיר אז מיט דארטן צאלט מען געלט, מ'האט דאך אפגערעדט ביי חובל איז דא א בפירוש'ע פסוק, איז די זעלבע זאך לגבי אנדערע פלעצער וועט מען לערנען פון חובל אז מ'קלייבט די ממון, ער לערנט עס פון א גזירה שווה. איז די גמרא הייבט אן די לעצטע שורה ורבי יוחנן מאי טעמא לא אמר כעולא. פארוואס האט רבי יוחנן נישט געלערנט דער גזירה שווה פון תחת תחת? וואלט ער אויך געדארפט צוקומען צו די מסקנא אז מען גיט ממון, דער עונש ממון און נישט דער עונש פון מלקות. איז תוס' איז מסביר, הגם אז אסאך מאל האט מען געטראפן אז ס'איז דא א ויכוח צו מען דרש'נט א גזירה שווה אדער נישט, אפשר רבי יוחנן האט עס נישט מקבל געווען פון זיין רבי דער גזירה שווה. זאגט תוספות, אבער די גזירה שווה איז דא כמה פעמים אין שס, די תחת תחת, און מען דרשנ'ט עס אויף נאך זאכן, איז מסתבר רבי יוחנן האט יא געהאט דער גזירה שווה, און פארוואס האט ער נישט געלערנט פון דער גזירה שווה אויך די הלכה אז ממונא משלם מילקא לא לקי אלעמאל ווען ס'איז דא צוויי עונשים ממון מיט מלקות? ענטפערט די גמרא, אם כן בטלת ערות אחותך לא תגלה. די גמרא'ס תשובה איז רבי יוחנן האט נישט געוואלט אז מען זאל זאגן אלעמאל ממונא משלם מילקא לא לקי, ווייל דעמאלטס וועט אויסקומען אז אלעמאל בא על אחותו אדער איינע פון די אנדערע עריות, זי וועט נישט באקומען קיין מלקות, ווייל סיי אויב זי האט מסכים געווען איז געווען מפותה, סיי זי האט נישט געוואלט איז עס אונס, ביי אלע אופנים וועט מען צאלן, ווייל סיי ביי אונס און סיי ביי מפתה וועט מען געבן חמישים כסף. און ס'וועט נישט זיין געמאלט אז מ'זאל צאלן, אז מ'זאל באקומען מלקות קיינמאל נישט, איז פארוואס האט די תורה געשריבן בלשון ערות אחותך לא תגלה בלשון פון א לאו? איז מסתבר אז די תורה וויל אז מ'זאל יא געבן מלקות, ס'מוז דאך זיין אז מ'גיט מלקות. איז די אמת איז אז מ'קען פרעגן, אפשר זאל מען זאגן אז מ'דארף געבן ממון און נישט מלקות, ווייל אויב נישט וועט בטל ווערן די פסוק פון אז מ'דארף געבן פאר די נערה חמישים כסף, דאס איז נישט שווער. ווייל מ'וועט זאגן אז דער פסוק וואס זאגט אז מ'דארף צאלן א קנס פון חמישים כסף רעדט ביי פשוט'ע בתולות, דאס הייסט נישט ביי א אחותו, און ביי אחותו איז נישט דא קיין חמישים כסף, דארטן איז דא א לאו. אבער אויב מ'וועט לערנען אזוי ווי עולא אז ביי אחותו אלעמאל צאלט מען, ווייל ער לערנט אז ווען ס'איז דא לוקה מיט משלם איז משלם, קומט דאך אויס אז ס'איז נישט געמאלט אז מ'זאל באקומען מלקות אויף דעם, ווייל אלעמאל דארף מען קלייבן די ממון. דאס איז די סיבה פארוואס רבי יוחנן האט נישט געוואלט לערנען ווי עולא. מיר גייען אריבער ל"ג עמוד א'. זאגט די גמרא, חובל בחבירו נמי, מ'האט דאך אפגערעדט אז חובל מיט עדים זוממין איז לכולי עלמא ממון און נישט מלקות. רבי יוחנן איז מודה לזה. וואס וועט רבי יוחנן טון דארטן? עס קענען זאגן אם כן בטלת לא יוסיף פן יוסיף, דאס איז די לאו אז מען טאר נישט מאכן א חבלה אין די חבר. די זעלבע זאך קען מען פרעגן עדים זוממין נמי, עס זאגן אז אלעמאל ביי עדים זוממין צאלט מען, אם כן בטלת והיה אם בן הכות הרשע, דאס איז א פסוק וואס פון דעם לערנט מען אז מען גיט מלקות ביי עדים זוממין. אלא וואס וועט רבי יוחנן ענטפערן לגבי חובל מיט עדים זוממין? ער וועט מוזן זאגן, עדים זוממין ווען איז שייך מלקות, אפשר לקיומו בבן גרושה ובן חלוצה. דארטן, די ערשטע משנה מסכת מלקות, אז אויב עדים האבן זומם געווען צו זאגן אויף א כהן אז ער איז א פסול'ע, אז זיין מאמע איז געווען א גרושה אדער חלוצה, איז ער א חלל, דעמאלט מאכט מען נישט פאר די עדים זוממים כאשר זממו לעשות, אפילו אויב זיי זענען כהנים, די גמרא דרשנ'ט דאס אין מכות דף ב', דעמאלטס גיט מען זיי פשוט'ע מלקות. פארוואס גיט מען זיי מלקות? מ'לערנט ארויס פון והיה אם בן הכות הרשע, אז וואו ס'פאסט נישט כאשר זמם, גיט מען מלקות פאר די עדים זוממים, איז דארטן וועט נתקיים ווערן די פסוק פון והיה אם בן הכות הרשע. די זעלבע זאך זאגט די גמרא חובל בחבירו נמי, ווען ווען וועט זיין שייך מלקות ביי חובל? שוין געהאט אין ל"ב עמוד ב', ס'איז דא א אפשרות, איכא לקיומו כגון שהכהו הכאה שאין בה שווה פרוטה, ווייל דעמאלט פאסט נישט אז ס'זאל זיין תשלומים, איז דעמאלטס וועט נתקיים ווערן די מלקות. אויב אזוי אז חובל מיט ביי עדים זוממין זאגט מען אז אלעמאל צאלט מען און ס'איז געמאלט דער לאו, מ'האט זיך שוין געטראפן ערגעץ וואו, אבער בדרך כלל וועט מען צאלן נאר וואס ס'איז נישט שייך קיין תשלום, פירט אויס די גמרא, אם כן דא אויך ביי אחותו, קען מען אויך ענטפערן די תשובה אחותו נמי איכא לקיומה באחותו בוגרת, אחותו בוגרת איז נישט דא קיין חמישים כסף קנס, און מיר האבן געהאט אין די פריערדיגע בלאט אז אויב ס'איז געווען יתומה מפותה וועט נישט זיין קיין שום תשלום אויך נישט, איז ס'איז דאך דא אופנים וואס איז נישט דא קיין תשלומי ממון בכלל, דעמאלטס וועט זיין די לאו פון ערות אחותך לא תגלה. נו, איז אויב אזוי זוכן מיר א נייע פשט פארוואס רבי יוחנן האט נישט געלערנט אזוי ווי עולא. וויבאלד אז מ'קען נישט זאגן ער האט נישט געלערנט אזוי ווי עולא ווייל ס'וועט בטל ווערן דעם לאו, ס'וועט נישט בטל ווערן דעם לאו. זיך טרעפן עפעס אמאל וואס דארט איז נישט דא קיין תשלומי ממון, ווערט נתקיים די מלקות פון ערות אחותך לא תגלה. איז פארוואס האט רבי יוחנן נישט געלערנט ווי עולא? זאגט די גמרא, אלא אמר לך רבי יוחנן, האי תחת אשר עינה מיבעי ליה לכדאביי. די גמרא ענטפערט אנדערש, אז רבי יוחנן האט נישט געלערנט די גזירה שווה פון עולא, צו קלייבן די עונש מרמין אנשטאט די עונש מלקות, ווייל ער האט שוין גענוצט דעם פסוק אויף א אנדערע לימוד. וועלכע אנדערע לימוד? דאמר אביי, אמר קרא שטייט אין פסוק תחת אשר עינה, וואס לערנט מען פון דעם תחת אשר עינה? איז דער אמת איז עס איז א גמרא שפעטער אין די פרק, האי תחת אשר עינה מכלל דאיכא בושת ופגם. דאס איז די מקור אז ווען איינער האט מאנס געווען, נישט נאר ער דארף צאלן חמישים כסף קנס, נאר ער דארף אויך צאלן בושת, האט מבייש געווען א מיידל, דארף אויך צאלן פגם, דאס וואס זי איז געווארן ווערט ווינציגער, ווייל דאס ווערט נישט אפגעצאלט ווייל ער גיט חמישים כסף. דאס לערנט מען פון די פסוק תחת אשר עינה, תחת אשר עינה זאגט די חמישים כסף, דאס איז פאר די תחת אשר עינה וואס האט מענה געווען דארף ער געבן, דארף ער צאלן חמישים כסף, אבער ער דארף סיי ווי, אזוי ווי יעדער חובל, ער דארף צאלן בושת חוץ פון דעם, דארף צאלן פגם חוץ פון דעם, דאס לערנט מען פון די איבריגע ווערטער תחת אשר עינה. האט ר' יוחנן נישט געקענט נוצן די ווערטער צו בויען פון דעם א גזירה שווה, אז די גזירה שווה לערנט אונז אז אלעמאל לערנט מען פון חובל אז ס'הייסט אז מ'וועט לערנען אונס פון חובל אז דא איז אויך ממונא משלם מילקא לא לקי, ס'איז שוין פארנומען, ס'איז נישט מופנה, ס'איז נישט פנוי אויף די גזירה שווה. זאגט די גמרא ווייטער, ועולא, עולא וואס האט יא גענוצט די ווערטער אויף א גזירה שווה, פון וואו האט ער געוואוסט דער דין אז מ'דארף אויך צאלן בושת ופגם, ער נוצט דאך דעם תחת אויף א גזירה שווה, זאגט די גמרא נפקא ליה מדרבא, דאמר רבא אמר קרא, שטייט אין פסוק ונתן האיש השוכב עמה לאבי הנערה חמישים כסף. פארוואס דארף די תורה מדגיש זיין האיש השוכב עמה, מען ווייסט דאך, מען רעדט דאך דארטן וועגן דעם, נאר די פסוק וויל מדגיש זיין די חמישים כסף קומען נאר אויף דעם אז הנאת שכיבה חמישים, ער צאלט עקסטער פופציג אויף די הנאת שכיבה און חוץ פון דעם צאלט ער אויך מכלל דאיכא בושת ופגם, ס'דא אנדערע תשלומים. באמת שפעטער אין די פרק ווען מען זוכט די מקור אז מען צאלט בושת ופגם, איז דא אביי און ס'איז דא רבא, אביי לערנט עס פון די פסוק תחת אשר עינה, רבא לערנט עס פון די פסוק פון ונתן האיש השוכב. איז די גמרא דא זאגט, רבי יוחנן וועט לערנען ווי אביי, עולא וועט לערנען ווי רבא, און דאס איז די סיבה, דאס איז די שורש המחלוקת פארוואס זיי האבן זיך געדונגען דא צו מען קען בויען א גזירה שווה אז אלעמאל זאל מען לערנען פון חובל אז ממונא משלם מילקא לא לקי. זאגט די גמרא ווייטער, רבי אלעזר אומר, רבי אלעזר גייט ארויף אויף א פרט וואס איז דערמאנט געווארן אין דף ל"ב עמוד ב', ס'איז נישט שייך צו רבי יוחנן מיט עולא, נאר ס'איז דערמאנט געווארן דארטן אז עדים זוממין איז מען מעניש אפילו זיי האבן נישט קיין התראה, אזוי איז געשטאנען, איז רבי אלעזר זאגט אז מ'לערנט עס נישט פון א פסוק, נאר מ'לערנט עס פון א סברה. איז דער אמת איז ער גייט נישט ארויף אויף די נקודה פון התראה, נישט ריכטיג, ער גייט ארויף אויף די נקודה פון ממונא משלם מילקא לא לקי. ס'איז, מ'וועט באלד זען וועגן התראה. רבי רבי אלעזר גייט ארויף אויף א נקודה וואס איז געשטאנען אין אין די דף ל"ב עמוד ב', אז אפילו אז רבי יוחנן בדרך כלל האלט אז מ'איז מקדים און מ'איז מ'גיט מלקות אנשטאט ממון, דאס הייסט אלעמאל ווען ס'איז דא ביידע גיט מען מלקות, אבער עדים זוממין זענען כולי עלמא מודה אז ממונא משלם מילקא לא לקי, אז אלע זענען מודה. איז ווי ווייסט מען דאס? איז אין ל"ב עמוד ב' איז דאס געשטאנען פון א פסוק, שטייט יד ביד למה לי, דבר הניתן מיד ליד, א גזירת הכתוב. עדים זוממין איז ממון אלס א גזירת הכתוב. רבי אלעזר וויל בויען אז עדים זוממין איז ממון נישט צוליב א גזירת הכתוב נאר פון א סברה. רבי אלעזר זאגט עדים זוממין ממונא משלמי ומילקא לא לקי, נישט ווייל ס'איז א גזירת הכתוב נאר משום דלאו בני התראה נינהו. ער זאגט ס'איז מסתבר אז ווען די תורה זאגט מען זאל מעניש זיין עדים זוממין מיינט מען עונש ממון און נישט עונש הגוף. ווייל עדים זוממין איז נישט שייך אז מ'זאל זיי מתרה זיין, רבא וועט באלד מסביר זיין אז ס'איז נישט שייך אז מ'זאל מתרה זיין עדים זוממין, נישטא ווי אזוי, מ'וועט באלד זען. אויב אזוי איז דאך דא א כלל אז א עונש הגוף גיט מען נאר אויב ס'איז געווען התראה, נו ווי קען מען געבן א עונש הגוף פון מלקות פאר עדים זוממין אויב ס'איז נישט דא קיין התראה? איז רש"י רעדט אויס, ס'איז דא אמאל וואס ס'קען נישט נתקיים ווערן כאשר זמם. רמב"ם, איז דעמאלטס טאקע גיט מען מלקות און טאקע אן התראה, דאס איז אבער נאר אין א ציור מיוחד וואס איז נישט דא קיין כאשר זמם. אבער באופן כללי, נארמאל, די נארמאלע פשוט'ע ציור וואס עדים זענען זומם צו טון א א א זיי ווילן זומם זיין מעניש זיין יענעם, אפטון יענעם, איז שטייט ועשיתם לו כאשר זמם. אויב אלעמאל גיט מען מלקות, איז ווי אלעמאל האט מען געגעבן מלקות אן א התראה, איז דאך דא א כלל אין ש"ס, מען קען נישט מעניש זיין אן א עונש אן א התראה, מען קען נישט געבן עונש הגוף אן א התראה. איז מוכרח אז די תורה מיינט אלעמאל אז מען זאל גיבן ממון, וואס דאס קען מען געבן א עונש ממון קען מען געבן אן התראה. זאגט רבא פארוואס קען מען נישט מתרה זיין עדים זוממין? אמר רבא תדע, כ'וועל דיר ברענגען א ראיה אז מען קען נישט מתרה זיין עדים זוממין. ווען זאל מען זיי מתרה זיין? נתראו בהו אימת, אויב דו וועסט זאגן נתראו בהו מעיקרא, ס'איז פאר זיי קומען אריין אין בית דין, א טאג פארדעם אדער א שעה פארדעם, וועט מען מתרה זיין, זאל יעדער עדות, מ'וועט זיי זאגן איר זאלט וויסן, מען טאר נישט זאגן עדות שקר. דאס קען נישט זיין, פארוואס? ווייל אמרי אישתלין, די עדים וועלן זאגן זיי האבן פארגעסן. זיי זאגן זיי האבן פארגעסן. התראה מוז זיין גלייך לעבן, גלייך פאר ער זאגט עס. ער קען נישט זיין צופיל צייט פריער, זאגן ער האט פארגעסן. באלד וועט מען זען מער וועגן דעם. צווייטנס אויב זיי זאגן נתראו בהו בשעת מעשה, אויב זיי זאגן מען זאל ממש בשעת זיי זאגן די עדות, מען צוגיין צו זיי און זיי זאגן, זאלט וויסן, אויב איר וועט זומם זיין קענט איר באקומען אזא עונש. עס קען אויך נישט זיין, ווייל אויב יעדע עדות וועט מען אזוי אנשרעקן, פרשי ולא מסהדי, וועלן מענטשן זיך פורש זיין, זיי וועלן נישט זאגן קיין עדות קיינמאל נישט, רש"י זאגט זיי וועלן זאגן מה לנו ולצרה, איך דארף גיין און מעיד זיין און זיך אריינלייגן אין א פראבלעם, זיי וועלן נישט מעיד זיין, מען קען נישט צוגיין צו יעדע עדות בשעת זיי זאגן עדות און אנשרעקן די ביינער, אז אויב ס'וועט זיין שקר וועט עס נישט טויגן, דאס קען אויך נישט זיין. זאגט די גמרא, וואס נתראו בהו לבסוף, נאכדעם קען אויך נישט זיין. ווייל מאי דהוה הוה, נאכדעם איז שוין צו שפעט, ס'איז שוין נישט שייך, נו, איז אויב אזוי פשוט נישט שייך במציאות צו מתרה זיין עדים זוממין, איז אז די תורה זאגט אז מ'איז מעניש עדים זוממין מסתבר אז מ'רעדט וועגן עונש ממון און נישט וועגן א זאך וואס דארף האבן התראה. אזוי זאגט רבא. אפשר זיך שטעלן אויף א נקודה אז ס'שטייט דא אז מ'קען נישט מתרה זיין פארדעם צו פרי ווייל די עדים וועלן זאגן אז זיי האבן פארגעסן. די אמת איז אז ס'איז א שוועריקייט. עדים וועלן זיי זאגן זיי האבן פארגעסן פון אפאר מינוט צוריק, פון א שעה צוריק, יעדער מענטש וועט זאגן, און אויב וועט מען, און אויב מ'וועט זיי מתרה זיין צען מינוט פארדעם און זיי ווייטער זאגן זיי האבן פארגעסן, איינער האט מעורר געווען אז אויב זיי האבן פארגעסן פאר פינף מינוט צוריק ווי קענען זיי עדות זאגן וואס איז געווען פאר א חודש צוריק, ס'איז א מאדנע זאך. איז די קצות רעדט וועגן דעם. איז דארט איז די נוסח מער אז ס'איז א גזירת הכתוב ביי התראה אז מיר נעמען אן דעם טענה פון א מענטש אז ער האט פארגעסן, מ'קען נישט זאגן, מ'קען נישט הרג'נען א מענטשן, מ'גייט דאך הרג'נען על פי דער התראה, איז דארף זיין 100%, איז אויב ער וועט זאגן אז ער האט פארגעסן, האט די תורה געזאגט קענסט קענסט אים טאקע נישט הרג'נען, ווייל ס'קען דאך זיין, ס'איז דאך דא איין אחוז. אנדערע גיבן עס ארויס אביסעלע אנדערש אין אחרונים, אז די ווארט איז אזוי. די תורה האט געזאגט ביי התראה אז ס'דארף זיין אזוי קלאר ביי די מענטשן די עונש וואס ער גייט באקומען, ס'זאל זיין פריש און ס'זאל מאיים זיין אויף די שטערקסטע מדריגה פון איום, דאס מיינט אז ווען בדרך כלל ווען מ'זאגט א מענטשן אויב דו וועסט טון כך וכך וועסטו באקומען די עונש, נאך א שעה צוויי, אפילו נאך צען מינוט ווערט עס עטוואס אפגעקילט די איום וואס מ'האט אים געגעבן, אזוי איז די מציאות פון מענטשן. די תורה האט געזאגט אז מען דארף מתרה זיין, דארף עס זיין ממש בשעת מעשה כדי אז דער מענטש זאל עס געדענקען מיטן שטארקסטן שטארקייט. אויב אזוי זאגט די גמרא, דא קען איך עס נישט טון, ווייל איך קען נישט מאכן צו פרי, ווי מען האט יעצט געזאגט אז בשעת מעשה. בשעת מעשה וועט דאס ברענגען אז עדים זאלן נישט וועלן עדות זאגן. עדים טראכטן אפשר טאקע פארטון מיר איך זאך, אפשר בין איך פארדמיונט. איז אויב אזוי טאקע קען נישט זיין די מדריגה פון התראה וואס ס'פאדערט זיך אלעמאל פאסט נישט ביי עדות, איז דאס איז די ווארט פון רבא, און אזוי האט ער מסביר געווען ר' אלעזר'ס יסוד, איז לאמיר זיך דערמאנען אז אויב ס'איז נישט שייך קיין התראה, איז מסתמא זאגט ר' אלעזר אז די תורה זאגט ביי עדות זוממין אז זיי דארפן דארף זיי מענה זיין א עונש וואס דארף נישט קיין התראה, א עונש ממון. זאגט די גמרא מתקיף לה אביי, האט אביי געפרעגט, ונתראו בהו בתוך כדי דיבור. ער האט יא געטראפן א וועג, נאכדעם וואס זיי זאגן עדות, תוך כדי דיבור, פאר זיי זענען חוזר, ס'הייסט, זיי קענען נאך חוזר זיין תוך כדי דיבור, גלייך העט ער, העט ער, העט ער מתרה זיין, נאך די עדות דארף מען שוין נישט מורא האבן זיי זאלן עס נישט זאגן, תוך כדי דיבור קענען זיי נאך חוזר זיין, איז דעמאלס קען מען מתרה זיין. תוס' פרעגט אז ס'נעמט דאך לענגער ווי תוך כדי דיבור זאגן די גאנצע התראה, ווי איז שייך אז זיי זאלן נאך חוזר זיין? תוס' זאגט אויב ס'איז נאך עסוקים באותו ענין, דעמאלס קענען זיי נאך חוזר זיין, איז גלייך העט מען זיי מתרה זיין. און זיי אויב זיי זענען נישט חוזר, דאס איז געווען א גוטע התראה. נאך א קשיא מתקיף לה רב אחא בריה דרב איקא, ס'דא א אנדערע עצה, ונתראו בהו מעיקרא ונרמוז בהו רמוזי, מאכן א צייט צוריק, און מ'וועט זיי מרמז זיין בשעת זיי זאגן די עדות, אז זיי זאלן געדענקען וואס מ'האט זיי מתרה געווען דעמאלטס. ווייל דעמאלטס איז עס נישט כאילו מ'שרעקט זיי אן איצטער, מ'דערמאנט זיי פון פריער. דאס איז אויכט א וועג וואס די גמרא האלט אז מ'קען מתרה זיין. און צוליב די צוויי קשיות ווילן זיי זיך דינגען מיט רבא'ס יסוד, זאג נישט אז ס'איז נישט שייך, ס'איז יא שייך. יעצט, אויב מען דינגט זיך מיט רבא'ס יסוד, איז לכאורה רבי אלעזר'ס יסוד אפגעפרעגט, איז אז מ'וועט זאגן פארוואס עדים זוממין ממונא משלמי ומילקא לא לקי, נישט צוליב ווייל ס'איז נישט שייך קיין התראה, ווייל ס'איז יא שייך התראה, איז רבי אלעזר'ס יסוד אפגעפרעגט, איז וועט מען זאגן מיר דארפן צוריק גיין צו ל"ב עמוד ב' אלס א לימוד פון יד ביד. אבער זאגט די גמרא הדר אמר אביי לאו מילתא היא, אביי האט חוזר געווען פון זיין קשיא, דאס מיינט דאס וואס אביי פרעגט אפ רבא און צוליב דעם קומט אויס אז מ'פרעגט אפ רבי אלעזר'ס דין, אביי זאגט ניין, רבי אלעזר'ס דין בלייבט אז וואס? אז ביי עדים זוממין איז נישט שייך, מען דארף נישט קיין התראה, און און מ'איז מעניש אן התראה, טאקע צוליב דעם איז מסתבר די תורה וועט מיינט אז מען זאל געבן פאר עדים זוממין עונש ממון, אבער אן רבא'ס הסבר, אביי גייט יעצט זאגן, איך בין חוזר פון דעם וואס איך האב אפגעפרעגט רבי אלעזר'ס דין אינגאנצן, אבער איך בין נישט חוזר פון דעם וואס איך האב אפגעפרעגט רבא'ס הסבר, רבא'ס הסבר איז אפגעפרעגט ווייל ס'איז יא שייך מען זאל מאכן התראה, דא ס'איז שייך, אבער ס'איז אבער רבי אלעזר איז אבער יא גערעכט אז עדים זוממין לאו בני התראה נינהו. זאגט ער פארוואס לאו מילתא היא דאמרי דאס וואס איז משמע מתוך דבריי אז עדים זוממין דארפן יא האבן התראה, ניין מיר דארפן נישט קיין התראה, ווייל אי סלקא דעתך עדים זוממין צריכין התראה, אויב מען דארף כי לא מתרינן בהו לא קטלינן להו, איז אויב מען וועט נישט מתרה זיין וועט מען זיי נישט הרג'נען, איז דאס הייסט אז מען וועט נישט מעניש זיין עדים זוממין נאר מיט התראה, מי איכא מידי דאינהו בעו קטלא בלא התראה ואינהו בעו התראה. די זיי האבן דאך זומם געווען צו הרג'נען א מענטשן אן באמת יענעם מתרה זיין, פארקערט זיי זאגן א ליגנט אז יענער האט געהארגעט, און זיי זאגן אז זיי האבן מתרה געווען, עס איז אלץ אבער נישט אמת, יענער האט קיינמאל נישט באקומען קיין התראה מען גייט אים הרג'נען, איז כך הוא הדין, ס'איז מסתבר אז די עונש פאר עדים זוממין איז אז מען זאל זיי מעניש זיין אן התראה, ואינהו בעו התראה, אבער אינון ועשית לו כאשר זמם לעשות לאחיו וליכא. זאגט צוליב דעם אביי, ס'פעלט אין כאשר זמם אויב מ'איז מצריך אז עדים זוממים זאלן נאר באקומען זייער עונש אויב ס'איז געווען התראה, איז דאס נישט כאשר זמם, הם זממו להרוג בלי התראה. אויב אזוי זאגט זאגט אביי, איז דאס איז די הסבר אין רבי אלעזר, רבי אלעזר איז גערעכט, עדים זוממים צאלן ממון און נישט מלקות. פארוואס? ווייל זיי זענען לאו בני התראה נינהו מסתבר די תורה רעדט וועגן עונש ממון און נישט די עונש הגוף וואס דארף האבן התראה, אבער פארוואס דארפן נישט עדים זוממים קענען האבן קיין התראה? נישט ווי רבא זאגט ווייל ס'איז נישט שייך טעכני, נאר ווייל ס'איז נישט ווייל ס'פעלט אין כאשר זמם, ס'קען נישט זיין אז זיי זאלן נאר נענש ווערן אויב זיי האבן געהאט התראה, ווייל ס'איז נישט פונקט וואס זיי האבן געוואלט טון פאר יענעם. מתקיף לה רב סמא בריה דרב ירמי', אלא מעתה בן גרושה ובן חלוצה דלא מכאשר זממו קא מתרבי ליבעי התראה. האט ער געפרעגט, און וואס וועט זיין עדים זוממים וואס מ'איז זיי מעניש נישט באופן פון זמם? לפי די נייע הסבר פון אביי קומט אויס אז בעצם עדים זוממים דארף מען מתרה זיין, נאר ווען די עונש צו עדים זוממים איז כאשר זמם, איז קען מען נישט מאכן קיין התראה ווייל דעמאלטס וועט עס כאשר זמם נישט זיין. איז וואס וועט זיין עדים זוממים וואס מ'איז זיי מעניש באופן אחר, למשל אז ער מעיד געווען אז איינער איז בן גרושה בן חלוצה, דעמאלט קומט דאך אויס אז מ'גיט נישט כאשר זמם, מ'האט דאך אפגערעדט דף ב' אין מסכת מכות, דעמאלטס גיט מען מלקות, נו, דעמאלט אז מ'גיט נישט מצד כאשר זמם וואלט לכאורה יא געדארפט זיין התראה, מ'האט נישט געטראפן, איז לכאורה נישט ריכטיג וואס אביי זאגט, לכאורה מוז זיין עפעס אן אנדערע סיבה פארוואס ס'איז נישט דא קיין התראה ביי ביי עדים זוממין. זאגט די גמרא אמר קרא משפט אחד יהיה לכם משפט השווה לכולכם, די גמרא'ס תשובה איז, נו, אויב בדרך כלל איז עדים זוממין דארף מען נישט האבן קיין התראה, איז אפילו אויב איינמאל קומט אויס אז זיי וואלטן בעצם יא געדארפט האבן התראה, אבער משפט אחד יהיה לכם זאגט אז אלעמאל דארף די משפט זיין די זעלבע, סיי ווען מען גיט זיי דעם עונש כאשר זמם, סיי ווען מען גיט זיי א צווייטער עונש. שוין, איז קומט אויס רבותי למסקנת הגמרא. מ'וועט פרעגן אזוי, פארוואס עדים זוממין, ממונא משלמי, מילקא לא לקי, וואו דער גילוי אז עדים זוממין איז אנדערש? איז מיר האבן די פסוק פון יד ביד אין דף ל"ב עמוד ב', א גזירת הכתוב אז דבר הניתן מיד ליד זיי דארפן צאלן, און מיר האבן נאך א פשט, רבי אלעזר'ס פשט, אז ווען די תורה זאגט אז מען זאל זיי געבן א עונש און ס'איז דאך נישט שייך ביי זיי קיין התראה ווי מ'האט יעצט געזאגט, ווייל ס'איז נישט שייך ביי זיי קיין התראה, דארפן זיי, איז מסתבר אז די תורה וויל אז מען זאל זיי מעניש זיין בעונש ממון און נישט בעונש וואס דארף האבן התראה. אבער מ'וועט פרעגן פארוואס ס'איז נישט שייך ביי זיי קיין התראה, האבן מיר רבא'ס גאנג ווייל ס'איז נישט דא ווען, און ס'דא אביי'ס גאנג ווייל ס'פעלט אין כאשר זמם. זאגט די גמרא ווייטער, רב שישא בריה דרב אידי, ער גייט ארויף אויף אן אנדערע נקודה, ס'איז דערמאנט געווארן ל"ב עמוד ב', אז חובל בחבירו איז אויך דא א גזירת הכתוב אז מ'צאלט און מ'באקומט נישט קיין מלקות. וואס די גזירת הכתוב איז דארטן געשטאנען אז ס'איז דא א איבעריגע ווארט כן ינתן בו, איז ווייטער מיינט דאס א דבר שיש בו נתינה, ס'מיינט ממון. רב שישא ברענגט פון א אנדערע מקור אז ביי חובל זיכער דארף מען צאלן. חובל בחבירו נמי ממונא משלם ומילקא לא לקי, מהכא. פון וואו? שטייט וכי ינצו אנשים ונקפו אשה הרה. די באוואוסטע מעשה, צוויי מענטשן האבן זיך געקריגט און זיי האבן בטעות. האט ער געקלאפט א אישה וואס איז געווען טראגעדיג ויצאו ילדיה, איז דארטן שטייט אז אויב די אישה איז געבליבן לעבן דארף מען צאלן דמי ולדות, און אויב די אישה איז נעבעך אוועק דארף מען נישט צאלן דמי ולדות, ווייל דער דער וואס האט געגעבן דעם קלאפ איז ווערט מחויב מיתה, ווייל ס'רעדט זיך דא אז ער האט געוואלט טאקע הרג'נען, ער איז געווען נתכוון להרוג את זה, מ'גייט ווי די שיטה אז נתכוון להרוג את זה והרג את זה, ס'הייסט אפילו ער האט למעשה געהארגעט א צווייטע, אבער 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 ער האט געגעבן א מכה שיש בו מיתה, ולכן אויב די אישה איז געהארגעט געווארן דארף די מענטש ווערן געהארגעט, צאלט ער נישט פאר די דמי ולדות אלס קם ליה בדרבה מיניה. ואמר רבי אלעזר, וואס מ'האט יעצט אויסגערעדט זאגט די גמרא אינעווייניג, במצות שבמיתה הכתוב מדבר, מצות מיינט מלשון ינצו אנשים, דאס הייסט וואס זיי וואס זיי גיבן זיך קלעפ איינער די צווייטע, וואס א סארט קלעפ איז דאס געווען? ס'איז געווען אזעלכע סארט קלעפ שבמיתה. ווי ווייס איך אז זיי האבן געוואלט הרג'נען? וואס הייסט? דכתיב והמתן יהיה ונתתה נפש תחת נפש, ווייל ס'שטייט אז אויב די אישה איז געהארגעט געווארן דארף מען הרג'נען די מכה, אויב ער האט נישט געוואלט הרג'נען באקומט ער נישט קיין מיתה, ס'מוז זיין ער האט געוואלט הרג'נען. איז ריכטיג ער האט נישט געוואלט הרג'נען די אישה, אבער דאס איז די שיטה וואס האלט אז אפילו אויב ער האט נישט געוואלט הרג'נען דער מענטש, באקומט ער מיתה פארן ווערן הרג'נען, און איינער איז סוף כל סוף געווארן געהארגעט. איז היכי דמי, ווי רעדט זיך דארטן די קלעפ דארטן, אי דלא אסרו ביה, אויב מ'האט אים נישט מתרה געווען דעם וואס האט געגעבן די קלעפ, קען דאך נישט זיין אז אויב די אישה ווערט געהארגעט הארגעט מען אים, אמאי מיקטל האט נישט באקומען קיין התראה, אלא פשיטא מ'רעדט דארטן דאסרו ביה, ער האט באקומען התראה. איז די גמרא ממשיך אז ס'איז דא א כלל, ומותרה לדבר חמור הוי מותרה לדבר הקל. ווען מ'איז מתרה א מענטשן אז אויב ער וועט טון די פעולה וועט מען אים מעניש זיין בעונש חמור, ליגט אין דעם אז אויב מ'וועט אים נישט קענען געבן דעם עונש חמור קען מען אים געבן א עונש קל, און הגם אז מיר האבן נישט בפירוש געזאגט אז מ'גייט אים געבן דעם עונש קל, אבער ווען מ'האט אים געגעבן התראה פאר דעם עונש החמור ליגט אין דעם התראה לעונש קל מצד בכלל מאתים מנה אזוי ווי מ'זאגט דו האסט דאך געטון די פעולה אפילו דו האסט פארשטאנען אז ס'קען דיר מחייב זיין מיתה איז ליגט אין דעם אז דו האסט כאילו מקבל געווען אז דו קענסט ווערן מחויב מלקות מיט די פעולה איז לו יצוייר מ'וועט דיר נישט קענען געבן קיין מיתה וועט מען דיר קענען געבן מלקות און יענע התראה וועט האבן א דין פון התראה. זאגט די גמרא, האב איך אזוי א מורא'דיגע ראיה אז חובל בחבירו בדרך כלל צאלט און באקומט נישט קיין מלקות, וואס איז די ראיה? ואמר רחמנא ולא עוד אלא שיענש, שטייט אין די פסוק אז אויב די אישה איז נישט געשטארבן און דער מענטש איז נישט געווארן מחויב מיתה, וואס דארף ער טון? צאלן די דמי ולדות. פארוואס זאל ער צאלן די דמי ולדות? מ'האט דאך אים דאך געגעבן התראה פאר די קלאפ, נאך פאר געגעבן דעם געזונטן זעץ האט מען אים געגעבן התראה, אז וואס? אז מ'גייט אים הרג'נען אויב איינער וועט ווערן דא געהארגעט. למעשה איז טאקע מ'קען אים, למעשה די אישה איז נישט געהארגעט געווארן, אבער ער האט דאך באקומען, ער האט באקומען התראה, וואס איז יא געשען? א ערנסטע חבלה. ער האט באקומען מלקות, ער האט באקומען התראה, און די התראה ליגט אין דעם התראה לדבר הקל, האט ער בעצם באקומען התראה פאר מלקות אויך מיט יענעם התראה. איז אז ס'איז נישט ארויס קיין מיתה, ס'איז ארויס מלקות, ס'איז ארויס א חבלה, אבער חבלה איז דאך דא א לאו פון פן יוסיף, איז די חשבון דארף זיין, נישט ווי מיר זענען איינגעוואוינט אז אויב די אישה שטארבט נישט צאלט ער דמי ולדות, אויב די אישה שטארבט נישט באקומט ער מלקות אלס די חבלה, וואס האסטו געקליבן די ממון? איז א ראיה אז אלעמאל חובל בחבירו איז קלייבט מען די ממון און נישט די מלקות. מתקיף לה רב אשי, האט רב אשי געפרעגט, ממאי דמותרה לדבר חמור הוי מותרה לדבר הקל, דילמא לא הוי. ס'איז נאר געבויט דער קשיא אויב מיר וועלן אננעמען אז מ'קען אים געבן מלקות, ווייל ער האט געהאט התראה אויף מלקות, ווייל די התראה למיתה ליגט אין דעם התראה למלקות. אבער אויב מיר וועלן זאגן אז עס ליגט נישט אין די התראה למיתה א התראה למלקות, ווייל מותרה לדבר חמור לא הוי מותרה לדבר הקל, אז א גזירת הכתוב אז מ'דארף מתרה זיין די עונש בדווקא, ווי תוס' זאגט אין די לעצטע שורה גזירת הכתוב דבעינן שיתיר עצמו לאותה מיתה, איז אלעמאל דארף זיין פונקט אויף דעם, האסטו נישט קיין ראיה. ווייל מען גיט אים נישט די מלקות ווייל ס'איז נישט דא קיין התראה, און אפשר ווען מען קען אים געבן מלקות וואלט מען ביי חובל אויך געקליבן מלקות און נישט ממון. און נאך א קשיא, אם תמצא לומר הוי, אפילו אויב ס'הייסט אז ס'איז געווען התראה למלקות איז ווייטער נישט קיין ראיה, ווייל ממאי דמיתה חמורה, מיר גייען אריבער ל"ג עמוד ב', דילמא מלקות חמור, ווער האט דיר געזאגט בכלל אז מיתה איז מער חמור, אפשר מלקות איז מער חמור? דאס הייסט אז מען וועט אננעמען אז די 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 עונש, ס'מיינט נישט באמת אז מלקות איז מער חמור ווי מיתה, ס'מיינט אז אפשר אין די מענטשנ'ס אויגן איז אים גרינגער צו באקומען מיתה און נישט מלקות, וויבאלד אז מלקות איז דא יסורים און מיתה ווייסט ער אז ער ענדיגט מיט דעם. איז אויב אזוי ווער האט דיר געזאגט אז דו האסט התראה למלקות? אפילו בדרך כלל איז מותרה לדבר חמור הוי מותרה לדבר הקל, אבער דו האסט נישט געהאט קיין קיין התראה לדבר החמור בכלל, האסט נישט געהאט קיין התראה למלקות, ווייל מלקות איז מער חמור ביי די מענטשנ'ס אויגן, און ער האט נישט ער וואלט עס נישט געטאן ער ווייסט אז ער וועט באקומען יסורים. און די גמרא ברענגט א ראיה אז אמאל יסורים איז שווערער, דאמר רב, אלמלא נגדוה לחנניה מישאל ועזריה, רב האט געזאגט, אויב מען וואלט מאיים געווען אויף חנניה מישאל ועזריה, ביי די כבשן האש דא אז מען גייט זיי געבן יסורים, נישט אז מען גייט זיי געבן מיתה. פלחו לצלמא וואלטן זיי זיך געבוקט צו דעם צלם. דאס הייסט אז מען זעט פון דא אז אפילו זיי האבן זיך מוסר נפש געווען, זיי האבן געוואוסט אז זיי גייען באקומען מיתה, אבער ווען מען וואלט זיי געזאגט אז זיי גייען באקומען מלקות, אויף דעם וואלטן זיי זיך נישט מוסר נפש געווען, ווייל דאס איז מער חמור. די טייטש פון די ווערטער איז באמת א מחלוקת ראשונים. תוס' לערנט אז ס'קען נישט זיין. לגבי עבודה זרה באמת דארף מען מוסר נפש זיין, און אפילו אויב מען באקומט יסורים דארף מען זיך מוסר נפש זיין. ס'הייסט מען דארף זיך מוסר זיין ליסורים אויך. נאר תוס' זאגט אז דארטן בעצם האבן זיי זיך בכלל נישט געדארפט מוסר נפש זיין, ווייל ס'איז נישט געווען באמת קיין אפגאט, ס'איז נאר געווען לשם כבוד המלך, זיי וואלטן נישט געדארפט בכלל, נאר ווייל ס'איז געווען א חילול השם, זיי האבן געוואלט אזוי מער מחמיר זיין, אבער זיי וואלטן עס נאר געטון אויב זיי באקומען מיתה, זיי האבן עס נאר געטון ווייל זיי מ'האט מיט זיי מאיים געווען מיט מיתה, ווען ס'וואלט געווען א איום פון מלקות פון יסורים, וואלטן זיי נישט געגאנגען דעם לפנים משורת הדין און זיך מוסר געווען ליסורים לכבוד המלך פאר א זאך וואס איז נישט קיין אמת'ע עבודה זרה. על כל פנים, איז שטייט דא אז מלקות איז אפשר מער חמור, איז נישט דא קיין ראיה פון די פריערדיגע סוגיא, ווייל ס'קען זיין אז ביי חובל בחבירו, ס'איז ביי די מעשה פון די אישה, פארוואס גיט מען ממון? ווייל ס'איז נישט געווען קיין התראה למלקות. אמר ליה רב סמא בריה דרב אסי לרב אשי, ואמרי לה רב סמא בריה דרב אשי לרב אשי, ולא שנו לך בין הכאה שיש לה קצבה להכאה שאין לה קצבה? ער פרעגט אויף די דוגמא צו חנניה מישאל ועזריה, עס איז נישט קיין דוגמא, ווייל דארטן די יסורים פון א מלקות אין לה קצבה, דו קענסט נישט וויסן, זיי קענען אפהאקן אבר אבר פון א מענטשן, איז אפשר נאר אזעלכע סארט יסורים איז מער חמור ווי מיתה, אבער בדרך כלל ביי פשוטע מלקות וואס האט א קצבה פון 39 קלעפ איז מסתבר אז מיתה איז מער חמור. איז די לעצטע זאך וואס מען האט געפרעגט אז דילמא מלקות חמור, דער נקודה פרעגט אפ די גמרא אז ס'איז נישט קיין ראיה פון חנניה מישאל ועזריה. ווייטער זאגט די גמרא, מתקיף לה רב יעקב מן הפקוד, הניחא לרבנן דאמרי נפש ממש, אלא לרבי דאמר ממון מאי איכא למימר, ער פרעגט נאך א קשיא אויף די מקור פון לא יהיה אסון. נאכאמאל, די גמרא, רב שישא בריה דרב אידי האט געוואלט ברענגען א ראיה פון ולא יהיה אסון, אז אלע מאל חובל קלייבט מען די ממון און נישט די מיתה, ווייל דו זעסט אז דארטן דארף זי צאלן, דארף ער צאלן און נישט מלקות, מען קלייבט די ממון און נישט די מלקות, ווייל מען זעט דארטן נאר ממון און נישט מלקות. זאגט דא די גמרא נאך א קשיא פארוואס איז נישט קיין ראיה פון דארטן, וואס שטייט דארטן? פארוואס? ווייל מען האט שוין פריער געזען אז דאס וואס מען האט געטייטשט אז מען הרג'ט די מענטשן אויב די אישה איז געהארגעט געווארן ונתתה נפש תחת נפש איז נאר געבויט ווייל מען האט אננעמען ווי די שיטה אז נתכוון להרוג הזה והרג הזה איז חייב, עס איז א מענטש וואס האט געגעבן קלעפ. איז ער האט דאך נישט געוואלט הרג'נען די אישה, ס'איז זיכער, ווי קענסטו אים הרג'נען? ווייל אבער ער האט דאך איינער געוואלט הרג'נען, איז די שיטה פון די חכמים דארטן איז, מען הרג'עט אים ווייל ער האט למעשה געוואלט הרג'נען און איינער איז געווארן געהארגעט. רבי דארטן דינגט זיך, רבי לערנט ניין, נתכוון להרוג הזה והרג הזה איז פטור, ער האט נישט געוואלט הרג'נען די אישה, עס איז זיכער מען הרג'עט אים נישט, בכל אופן ער צאלט נאר ממון. איז לויט רבי זיכער האסטו נישט קיין מקור פון דארטן, ווייל קען זיין מען רעדט דארטן אן התראה בכלל, לרבי דאמר ממון מאי איכא למימר, ס'איז נישט געווען קיין התראה, ס'איז נישט געהאט קיין התראה למלקות, ס'איז נישט געהאט קיין התראה בכלל, איז אוודאי גיט מען די ממון נישט די מלקות, איז אוודאי נישט דא קיין ראיה פון דארט. אלא אמר ר' יעקב מן הפקוד משמיה דרבא מהכא, די מקור אז חובל בחבירו איז ממון משלם מילקא לא לקיט פון א אנדערע פלאץ, שטייט אם יקום ויתהלך בחוץ על משענתו וניקה המכה, דאס איז אין פרשת משפטים, אז איינער וואס האט חובל געווען דארף נישט נאר צאלן נזק, ער דארף צאלן אויך ריפוי מיט שבת, שטייט מען דארף זען וויפיל צייט ער האט פארפעלט פון זיין ארבעט און אזוי ווייטער, שטייט אז אויב ער וועט אויפשטיין און און ער קען גיין, דעמאלטס וניקה המכה, פרעגט די גמרא, וכי תעלה על דעתך שזה מהלך בשוק וזה נהרג? וואס וואס איז בכלל די הוה אמינא דארטן? שטייט אז אויב די דער ניזוק, דער וואס האט געכ דער נחבל האט גע האט איז שטייט אויף און ער דרייט זיך, איז דעמאלטס דארף מען גארנישט טון, דארף מען נישט הרג'נען דעם דער וואס האט געגעבן די קלעפ. אויב יענער דרייט זיך אין גאס, דעמאלטס קען דער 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 חובל קען ארויסגיין לחופשי. איז די גמרא פרעגט, פארוואס דארף עס די תורה זאגן? זי דארף זאגן אז דער מכה קען ארויסגיין לחופשי אויב די אויב דער נחבל דרייט זיך אין גאס, איז דא א הוה אמינא אז דער נחבל וועט זיך דרייען אין גאס און אים וועט מען הרג'נען? איז וואס וויל די תורה? אלא מלמד שחובשין אותו, די עיקר חידוש דארטן איז אז מ'האלט אים אין תפיסה דעם חובל, און מ'ווארט צו זען וואס האט פאסירט מיט דעם נחבל, אם מית קטלינן ליה, ואם לא מית שבתו יתן ורפא ירפא, אויב ער איז נישט געשטארבן צאלט ער דארטן שבת מיט ריפוי, אבער אויב ער האט יא געשטארבן, דעמאלטס דארף מען אים טאקע הרג'נען. ס'איז דאס וויל די פסוק וויל זאגן אז ער גייט יעצט גייט ער ארויס, נאכדעם וואס יענער האט דאס געזען וואס איז די מצב דעמאלטס קענסטו אים ארויסלאזן, אבער פארדעם דאס איז די עיקר דגוש איז אז פארדעם מוז ער זיצן אין תפיסה און מ'זאל ווארטן צו זען וואס האט פאסירט מיט דעם נחבל, איז היכי דמי, וועגן וואס רעדט יענער פסוק, אי דלא אתרו ביה, מ'האט נישט געגעבן קיין התראה פאר דעם חובל, אמאי מיקטיל, פארוואס זאל מען. זאל מען הרג'נען יענעם, מען קען דאך אים נישט הרג'נען בכל מצב, ער האט נישט באקומען קיין התראה, אלא פשיטא דאתרו ביה, מוז זיין מ'האט אים יא געגעבן התראה, און דער כלל איז דאך מותר לדבר חמור מותר לדבר קל. איז אויב אזוי האט ער דאך א רעכט אויף מלקות, איז אפילו יענער נישט געהארגעט געווארן, וואס זאגסטו מען זאל צאלן, וואס עפעס צאלן, זאל מען גיבן מלקות, אמר רחמנא שבתו יטוב מרפא ירפא, איז אויב אזוי זעט מען אז אלעמאל ביי חובל איז אויב ס'איז דא ממון מיט מלקות קלייבט מען די ממון נישט די מלקות, ממש בדומה צו די פריערדיגע סארט לימוד, דער לימוד איז א איז א גוטע מקור אז ווען איך האב אפילו איך האב מתרה געווען גיב איך די ממון נישט קיין מלקות. מתקיף לה רב אשי, ווער זאגט ס'רעכנט זיך אז ס'איז געווען התראה, אפשר צאלט ער ממון ווייל ס'איז נישט געווען קיין התראה, ממאי דמותר לדבר חמור ומותר לדבר קל, דילמא לא הוי, אפשר הייסט עס נישט קיין התראה פאר מלקות, אי תמצא לומר הוי, ממאי דמיתה חמורה דילמא מלקות חמור, דאמר רב אלמלא נגדוה לחנניה מישאל ועזריה פרחו לצלמא. יא. דאס איז אזוי ווי מיר האבן געלערנט פריער, אמר ליה רב סמא בריה דרב אסי לרב אשי, ואמרי לה רב סמא בריה דרב אשי לרב אשי, לא שנו לך בין הכאה שיש לה קצבה להכאה שאין לה קצבה, פרעגט די זעלבע זאך, קען נישט ברענגען קיין ראיה פון דארטן. מתקיף, שוין, איז דאס איז א חנניה מישאל ועזריה נישט קיין ראיה. פירט אויס די גמרא אז דא איז דא נאך א קשיא וואס איז בדומה צו די קשיא וואס האט מען געפרעגט אויף די פריערדיגע לימוד, מתקיף לה רב מרי, ממאי, ווער זאגט איך וועל דיר ברענגען פון נאך א וועג אז אפשר איז דאס נישט קיין מקור, ממאי דבמזיד וניקה מקטלא, ווער זאגט אז מען רעדט דא אז א מענטש האט געהארגעט, אז א מענטש האט געגעבן א קלאפ במזיד, און מ'האט אים מתרה געווען, און אויב יענער וועט געשטארבן, יענער וועט שטארבן, וועסטו אים טאקע מחייב זיין מיתה, ווער זאגט? אפשר, און די וניקה איז מקטלא, דאס הייסט אויב יענער נישט געשטארבן וועט מען אים נישט הרג'ענען, אויב יענער יא געשטארבן וועט מען הרג'ענען דעם רוצח, דילמא בשוגג, אפשר בכלל נישט געווען קיין התראה דא. איי, וואס האלסטו אים אין תפיסה? און מיר ווילן וויסן צו ער דארף גיין אין גלות און נישט. אויב יענער וועט געהארגעט ווערן, דארף יענער גיין אין גלות, אז נישט דארף ער נישט גיין. איז אויב אזוי, אפשר איז זיך גערעדט אז ס'איז נישט געווען קיין התראה בכלל, איז אויס ראיה בכלל, איז ווער זאגט אז אז איינער וואס וואס מ'קען אים געבן מלקות גיבט מען אים ממון? דא די גאנצע סיבה פארוואס ער צאלט ממון איז אפשר ווייל ס'איז בכלל נישט געווען קיין התראה. איי, דו זעסט אז מ'האלט אים אין א תפיסה, מ'האלט אים אין א תפיסה ווייל אפשר דארף ער גיין אין גלות, אבער קיין התראה איז גארנישט געווען, איז אפגעפרעגט געווארן אויך די מקור. איז למעשה די מקור איז אפגעפרעגט געווארן און די פריערדיגע מקור איז אויכט אפגעפרעגט געווארן, איז בפשטות איז מען געבליבן נאר מיט איין מקור אז חובל בחבירו דארף צאלן און נישט מלקות, פון דאס וואס איז געשטאנען כן ינשא בו ל"ב עמוד ב'. שוין לאמיר אפשטעלן דא.